Assalamualaikum warahmatullahi kali ini bisa membagikan menunjukkan dimana cara mendownload lagu untuk nada dering WhatsApp ya. Oke, ikuti langkah-langkah. Yang pertama kita bisa untuk YouTube atau TikTok. Dek, siapa yang akan ku pilih? Ini guys, TikTok. Nah ini gampang banget. Yang pertama ya kalian cari aja yang namanya itu lagu kesukaan kalian ya. Kalau abang sih Galado Kampung Jonagali. Ntar guys, ngelak. Baru ke aplikasi penipu. Bosnya aplikasi penipu ya, kalian tahu gak itu siapa? Oke, saya tunjukkan. Nah, kalian tahu gak? Oke, kita akan ke gagal Google. Oke, ini nah, ke download sound TikTok, baru yang paling pertama. Kemana? Ini udah gak? Coba download. Oi, salah guys, salah. Ini tuh ya YouTube, TikTok. Salah liput guys. TikTok ketik. Ini coba nih. Apakah lagunya seperti apa? Hai, ini guys. Baru untuk MP3 icon. Gak mau ngomong kasar ya, berdosa. Oke.
Koset. Ini apa kali? Koset. Koset. Ya kalian coba aja. Target kesempatan sekali ini guys. Dah. Bentar ya. Yang kita download. Nah ini caranya ya. Soalnya kita gak bisa. Soalnya kita udah ya tadi. Yang tadi tuh. Cara membuat nada dering. WhatsApp pakai musik. Garitik. Tulis atas TikTok di pencarian, lalu pilih yang ini. Tempel link yang tadi di sini. Lalu klik tulisan download. Kalau sudah geser ke bawah, lalu klik yang tulisan MP3. Kalau sudah buka aplikasi WhatsApp-nya, buka pengaturan notifikasinya. Lalu klik yang nada dering. Udah kalian gitu aja. Oke, yang kedua untuk yatap. Ya itu sama aja sih, tapi beda. Oke, Galado Kampung Jonagali. Bleh. Bleh. YouTube, oke. Nah ini guys, Bombay Boom. Oke,
Dah. Kena mau kesini. Dah, kita udah download ya. Titit. Ini yang di TikTok, ini yang di YouTube ya. Pantai Spesial Jawa Mondi 97 Mr. KC 11 Pak. Nah, kalian ikuti aja kena amin. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.